Hello. Ito, tingnan nyo, oh, nag-harvest ako ng saging. Oh. Gagawin turon. Yan, oh. Banana Q. Yan, oh. Yummy, yummy to. Ha? Doon ko kinuha, oh, doon. Doon ko kinuha. Meron pa sa likod. Pag naluto to, magluluto tayo ng saging. Yan, oh. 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 Yan. Oh. Busog. Oh. Bibigyan ko kayo pag naluto to. Banana Q. Turon. Bibigyan ko kayo pag nalito, iluluto natin to. Diba? Yan. Yan, o. Sarap, oh. Oh. Bye.